Kalian gas mobil, tapi suara mesinnya kayak orang lagi pilek. Pasti ada masalah ini di mobil kalian. Pertama, coba cek sensor kalian, itu pasti kotor. Kalau sensornya nggak bersih, data ke ECU jadi nggak akurat. Gak mau kan kayak gitu? Kedua, ada juga busi soak. Busi yang kotor ini bisa bikin percikan api jadi nggak maksimal, kalau bisa dibilang ngadat. Nah, ada juga ketiga, udara mampet. Udara yang nggak lancar masuk mesin bikin performa turun drastis. Gak mau kan kayak gitu? Intinya apa? Kalau mobil kalian tiba-tiba batuk, cek sensor, busi, dan filter udara dulu ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.